balgam söktürücü bitkiler, bitki çaylar, ıhlamur başta gelmek üzere. Ihlamur yanında ise tarçın, zencefil, karanfil, bir de havycam karışımı birlikte kaynatılırsa hem keyif verici olarak içilebilir, gayet güzel kokusu vardır, lezzeti vardır, hem de boğaz ağrısı için. Ayrıca ıhlamuru direkt olarak kaynatıp içtiğinizde yine boğaz ağrısı artı bronşit için, öksürük için çok faydalı. Aynı zamanda mide için de, mide yanmalarında önleyici özelliği vardır.